Kardom, neli men Angtong Engti lapen neli All Party Hills Leaders Conference mate APHLC alamjai sarpo. Pini labangso alam arjan along abangke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along National Political Party atum kachari ajoine ilitum inglong aso Karbi aso aphan panungkuk lapen hala hong pen kevang keche kebe aso aphansi kapangno halabangso alam chethan ponnang. Lasi sarlamthe pen ilitum pacheton nang. Eso ke rapchi-un, bang aso si karhi. Labangso alam lapen asok ke-e ke Karbi lapen inglong aso atum, lapen asok nangkerok thu abangke keche kebe lapen Marwari atum. Halabangso alam le pini ilitum chethan ponnang. Lasi non het jong ilitum isi epang alo thekpon longlo. Lake Karbi Anglong Autonomous Council pen a Primary Education Department pen a sanction mate release order halabangso alo along ilitum thekpon longlo. Labangso a sanction mate release order kelong pen nelitum All Party Hills Leaders Conference ahin pen abangke labangso alo lang pangchinglo. Lapen komat mat atum si kelong ma pu nelitum tarliplo. Lasonsi Komal Jain ahem sitame nelitum damlo lapen tarlip damlo lapen alangli methang amatsi nangchethandunlo, crore 4 sose atangka a contract supply ke alanglisi kelong. Komal Jain, Rongpi Ronghang kali, Bey kali, Ingti ta kali, Terang ta kali, Komal Jain. Lasi don marli atum, ilitum karju nangji abangke lahelo. Kachesong along avi aphi kibu nang ke Karbi lapen inglong aso atum. Lapen non labangso kecho apor ahut abangke komatlo, Komal Jain. Nanglitum aning arlo chipi-ik tha. Lapen komatlo kipi ke ante? Labangke Karbi Anglong Autonomous Council kachari aphrangsi karjap abang akehai Tuliram Ronghang, alangli aphan abangke pini arni ilitum song party chipupepin pensi BJP along kedobom a-Karbi atum, Congress along kedobom a-Karbi atum, ASDC along kedobom a-Karbi atum, lapen la Karbi Anglong arlo kedo-an a-Karbi pen inglong aso atum abangke pini arni abangke akehai Tuliram Ronghang lapen te Karbi Anglong Autonomous Council along kedo-an ka-elected members atum aphan ke karju nangji apor non. Lasi nelitum All Party Hills Leaders Conference ahin pen ke kamatha ke kengleplo. Kachesong ta Karbi pen inglong aso atum, lapen kecho nangji tame Karbi pen inglong aso atum, lahenlo. Lapen steel rake, football, lapen skipping rope, laheihui ahormu abangke ka-supplyji mate kapaleji aphansi labangso Education Department pen abangke labangso tangka release lo, sanction lo. Seta ladak isi ningduk alam abang kopilo ma? Karbi Anglong arlo, Karbi Anglong akhi adat si ilitum abangke kopilo ma? Komal Jain, Marwari amonit aphansi crore 4 sose atangka abangke alangliphansi pidetlo. Labang hai, laheihui ahormu ka-supplyji aphan lapen kapaleji aphan abangke. Lasi nelitum ahin pen All Party Hills Leaders Conference ahin pen karjuji pu abangke lahenlo. Karbi Anglong arlo akhi adat abangke kopi apotlo ante hong pen nangkeche nangkebe aso aphan kipi ke akehai Tuliram Ronghang CEM alangli labangso alam abangke lamboi pivek nangji. Lapen nelitum ahin pen kachiningriji abangke BJP along kedo phrong a-Karbi atum, ilitum kelong nangji akhi adat Marwari aphan pirong abangke nanglitum ahin pen ta lam abangke arjuvek nangji. Athema ilitum kelong nangji atangka lo ke ante. Kopi apotlo ante lake? Lapen lapuson thakthak kachoklem ke Karbi Anglong arlo kachari, Karbi Anglong Congress atum kachari bom ahut sitame lapuson a-contract supply voreng avarsai pen kechenglok kaprek kaprek akhi adat kapaplangji aphan abangke Congress atum ta keche kebe aso aphan abangke pipiklo lapusonsi. Lasi non apor abangke ilitum kacharju nangji abangke lahenlo. Kedamtang 1995 aningkan MOU chetoklo. Lapen aphi thu MoS sitame ilitum chetoklo, sorkar pen chetoklo, lapen laheihui alamdon pen department along nangkele atangka an abangke Kopi apotlo kecheso atum nanglongdun rong ke ante. Halabangso kachesong ahut, hurkimo along kithi kejang, avi aphi kibu nang ke Karbi aso atum, inglong aso atum. Seta halabangso akhi adak, halaso avi kibu nang, apran kedam nang ajoine pen ilitum tangka kelong along abangke komatlo nangkechodun ke, Marwari lapen kaprek kaprek akhei atum, keche kebe atum. Donmarli atum, akehai Tuliram Ronghang pen ningje ponlo, Hemprek amen pen kithi kejang atum aphan abangke lakh pho pho tangka sorkar pen pi pajet ponji pusi pulo. Tangte kithi kejang atum aphan lakh pho pho lapen Komol Jain kopi ajoine si alangli crore phli tangka longloklo. Akehai Tuliram Ronghang labangso alam abangke lamboi pivek nangji, Komol Jain kopi ajoine, kopi athe pensi crore phli atangka alangliphan contract supply kipilo. Labangso lamboi abangke pivek nangpo. Lasi donmarli atum, ilitum lapuson akesung, lapuson nangkachenek kaholo abangke ilitum along dopik hangjanglo. Non Komol Jain lake isivet alamsi neli jongdam chotlang. Lapuson nangkachenek kaholo ke dopiklang ilitum. Chethan let un-e ilitum. Lasi donmarli atum, ilitum katiki asok abangke keche kebe lapen Komol Jain aphan ke perot nangnelo. Ilitum ke-e asok abangke ilitumsi rot nangpo. Lapen ilitum ke emethang eso esu aphansi chinghon nangpo. Ilitumsi dak kadokave pirthe avarsai ta ilitumsi long nangpo. Lapen Sixth Schedule ajakong ateng pensi ladak ke tribal mate inglong aso atum aphansi labangso tribal area along abangke kadokave akhi adat ta panong nangpo pusi nelitum ahin pen abangke jongponlo.